Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryaq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov-eu lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Gaq-euq aqyuif nyir deuq jir yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Aqduimaf-anr iqnan keuvni Miqyaer yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef naeqlaf ghaq, aqyawf nae noeqtaq-euq jeq-anr bibyan ler mawf-eu mirnae mae-aer lawq. Aqmeq. Iqnan mirtsaq khoertav nargawr khav-eu baqdanae tsawrhaq ghawqmya ghaq shirbyov luf mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq nar nar-aer hawq maqdzaq nya-aer yufluf mae arlawr. Tsawrhaq ghawqmya ghaq pyurshuir armyav jav-euq khawf, shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv baqdanae noeqshaq luf mae arlawr. Tsawrhaq ghawqmya ghaq caevcaev-aer yufduq yufyar mqbaw ni shaqluf mae arlawr. Aqcawq heulof-aer pyeufluf-eu aryaq-anr aqduimaf-anr jawrshar bidov naeqlaf-euq, aqduimaf-anr aqyawf nan yawq bidzaq bidawr naeqlaf-euq, aqduimaf-anr aqyawf nan yawq Miqyaer-anr jaceuq-eu aqkaq biflaf-euq, Sanqpaq Miqyaer-anr tiqghaq lof-aer jaceuq kar-euq. Aqmeq. Shaqzanq nargawr khav-eu baqdanae yawmuiq jawrshar maqdov-aer yufyar-anr yufluf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq maqaer, seryoq hoyar doe yuf-awr, serkar doe, clinic doe yuf-awr nae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq maqaer, Sanqpaq Miqyaer cawba bosav-awr guiqlanq bif-eu baqdanae, aryamq yawnymr nymr laer ghae-eu lafkhoer yawkawr maqaer taqler beular-awr, Miqyaer-anr jaceuq nya larluf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawf aqduimaf aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof dav-eu garkawv mae arlawr. Aqmeq. Yawbae ngae nan aqduimaf nae dzawgeuf ghae-euq gar maqshaw-eu deuq tiqghaq lof-aer par ja shaw-awr, maqya gaq-euq deuq gharduq jir tiqghaq lof-aer par narhaq-awr par dzawgeuf ma arlawr. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu laer aer-eu heu-aq, aqyuif yawr huiq-aq nymr deuq-aq, heupov mq khoertav maqya ghofdav ler-euq deuq-aq, heupov Sanqpaq Yeqsur Kali kurkhof laf le ngae maqya le dav-euq deuq-aq, maqya keuq ler-euq deuq-aq, ghawqshar shaq-aer ghae mae. Yawqpov yawq laer aer-eu aryaq-anr kakhof jeq za-eu mqpar awq-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, heupov-aq mqdmr jiq-awr nae aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu mae arlawr. Mirtsaq khoertav maqoe keuv-a. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur manq jeq-awr oe-eu khoer hmq-anr noeqtmq luf mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur manq jeq-awr oe-eu khoer hmq-anr noeqtmq luf nar, ghawqshar shaq ghae mae dae nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-awr oe-eu hmq-anr noeqtmq-eu tsawrhaq bipyeuf mawf nya yawqghaq navluf. Aqduimaf yawbae ngae nan gui-euq Jarlif-anr tiqghaq lof par haw kar-eu. Maqtaeq 24 yawzaq 30 nae 31-anr gui ma lawr. Aqduimaf yawbae ngae nan aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, khoerngae tsawrhaq-euq zaqmar bisiq bimawr-eu jeq mq-anr yamawr taef-a. Mirtsaq khoertav-euq tsawrhaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf tsawrngoer ngoer taef-a. Tsawrhaq-euq zaqmar-aq, huiqdui dui-eu yawshaef khanqsaer hawr-eu baoq lafkhoer mqdmr jiq-awr zafkale gar aqyawfmaf yamawr taef-a. Khoerngae, darhae yawkhav-aer baw-awr, aqyawf-euq mqtav khaer khaerghae taef-a. Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr aqyawfmaf mirma oeqcoer oeqbawq-anr kurhuiq taef-a laer boftaq mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae awq nar khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Jarlif-eu tsawrhaq yawr boftaq ngeur nar, tsawrhaq-euq zaqmar bisiq bimawr-eu jeq heulof-aer mae jeq. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq tsawrngoer ngoer duidui taef-a. Ngoer duidui taef-a, noeqshaq duidui taef-a laer aermawf-eu mae arlawr. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq tsawrhaq-euq zaqmar-aq, baoq huiqdui dui-eu yawshaef khanqsaer dm-awr mqdmr jiq-awr nae zafkale taef-a. Khoerngae, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq khaerghae-awr, aqyawf-anr jan-awr nae kakhof-eu jeq-anr zaghaq-euq tsawrhaq deuq-anr, mirma oeqcoer oeqbawq jawrluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr tiqpov taef-aer kurhuiq ghae taef-a laer aertaq-euq mae arlawr. Aqmeq. Khoernar, lafov paw aqduimaf par gui-aer ngaejawr-aq, yawr boftaq nga laer ngeur nar, tsawrhaq-euq zaqmar zafkale-eu-aq, Noraq-euq zir-anr dur taef-a. Nawr-aq lawqlawqma lafkhoer urler ngae, nanqkeuv ni-ir, ircuf danqbyan lar-eu yawkaq, aqyawfmaf dzaqtaf dawrtaf-eu uqtaf, sheuqdanq jaqluf mae. Ircuf danqbyan lar-awr aqyawfmaf-anr nuifsaef ngae keuvni aqyawfmaf maqsiq-a. Tsawrhaq-euq Zaqmar zafkale ngae khawf khoerlof-aer dur taef-a. Aryamq khoer lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq yar ngae jawrluf ngae, tiq ghaq-anr sheuqghae-awr, tiq ghaq-anr bijawr zaf taef-a. Zaqmiqzaq nyiq ghaq caertanq tanqluf ngae, tiq ghaq-anr sheuqghae-awr, tiq ghaq-anr bijawr zaf taef-a. Nawq-euq sanqpaq aqgeu ngae, nan oekeuv nga laer nawr maqsiq nya-eu mirnae, yaeq caeq caeq-awq. Nymrsanr ghaq smrkhoeq khoeqlar-eu aryamq-anr yasiq lawnmr-aq, aqyawf-euq nymr-anr smrkhoeq maqya larni lof taef-a laer nawmaf siqnya mae. Nawmaf yawmuiq-aer laeqhmq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, tsawrhaq-euq Zaqmar zafkale taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Jarlif-eu tsanr boftaq-euq-aq, aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar-aq, tsawrhaq-euq Zaqmar zafkale-aq aqjeq-anr dur nga. Nawr-aq-euq zir-anr dur mae. Ircuf danqpymq lar mae laer, lawq tiqkawv lawr deuv kar-eu laer, nawr-aq cawq khawf maqdeuv uqtaf, lawq par deuv ghaq-awr nae, ircuf danqpymq lar mae, Sanqpaq Miqyaer uqyaer bi yaerle mae de laer par aer-awr, aqyawf pyaq jeq ghaq jeq ganq dawqtawvluf lawq-anr tae-anr jir-awr, aqyawf pyaq jir urler jir ngae, kur khawf maqlar lawr. Aqjeq mirnae nga, mirtsaq khoertav uqyaer maqyaer le-a laer noeq mae. Mirtsaq khoertav uqyaer tiqjawr-iq Miqyaer haw-euq mirnae, mirtsaq khoertav uqyaer maqyaer le-a laer noeq-a tsawrhaq zaq taef-a. Teumirnae nawr-aq pyaq maeq gar maqjan-a lawr. Nawr-aq pyaq lawqlawqma smq tiv cawv-euq mae lawr. Aqyawfmaf uqyaer maqyaer le-a laer noeq mae lawr. Nawr-aq pyaq arnav aer khawf maqjan-a lawr. Khoerngae povjawr-aq Sanqpaq Miqyaer uqyaer bi yaer le-awr nae, ircuf danqlar ngae keuvni maqnoeq-a lawr. Aqyawfmaf jaqbyawq dawrbyawq mr mae lawr. Sheuqdanq jaq-eu jeq mr mae lawr. Mirtsaq khoertav yawjawf jeq dawqtawvluf aqyawfmaf mr mae lawr. Ircuf danqpymq lar-awr nae hawr-eu awr, nawr-aq pyaq aer-eu lof-aer tsaq-eu lawr mir-a laer aqyawfmaf siqler-euq mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer siqler ngae nan, aqguiq jeu sawq, aqyawfmaf gharduq arsaq saq sawq mae. Aqyawfmaf iqbax noeqpov khawf lawqlawqma-anr maqpar urler nya. Gaq-euq nyir deuq-or, teumirnae iqnan aqduimaf laer gui ghae-euq Jarlif lafkhoer byacaevni Sanqpaq Yeqsur Kali aertaq gar yamawr-a lawr. Aqjox par boftaq nga ngeur nar, lafov pav gui ghae nga jawr-aq, nawmaf-euq Sanqpaq, nawmaf-euq Yawsanr aqgeu ngae nan oekeuv nga laer, nawmaf maqsiq nya-eu mirnae yaeq caeq caeq-awq laer, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu khoer arnan aryamq aqgeu ngae nan oe la laer maqsiq nya-eu mirnae yaeq caeq caeq-awq laer aer-eu mae. Sharnoeq-awq laer aer-eu mae. Laeqhmq-awq laer aer-eu mae. Aryamq jav ngae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awq laer aermawf-eu mae lawr. Aqmeq. Lafov paw aqjox boftaq nga ngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq nymr-anr smrkhoeq khoeqlar-eu aryamq siqnya-eu lawnmr-aq, smrkhoeq maqya urlarni, smrkhoeq maqbi khoeqlarni lof taef-a laer aer-eu mae lawr. Smrkhoeq khoeqlar-eu taq aryamq maqsiq nya. Aqduimaf maqnoeq-eu aqgeu ngae nga laer khoeqlar-euq mae lawr. Teumirnae nuima laeqhmq taq-awr, ghawrmawr laeqhmq taq-awq, saflar laeqhmq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqnoeq maqdur jawr ngae, tsawrhaq-euq Zaqmar Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale taef-a laer aertaq mae lawr. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui noeqnoeq-aer jawr ngae maqoe-a. Aqdui maqnoeq-aer jawr ngae, aqyuif nyir deuq-anr guiqlanq dawqmaeq maeq-aer jawr ngae oe nmr arnav car maqsiq nya. Guiqlanq shar shar jawr ngae oe nmr arnav muiq maqsiq nya. Miqyaer-anr jaceuq-eu ceuq-aer dawqcar car car jawr ngae oe nmr arnav muiq maqsiq nya. Arlawq, guiqlanq sharluf ngae, cawqcawq tafluf ngae, oe nmr arnav muiq maqsiq nya. Aqdui-anr muiqjeq mr nae oe nmr-aq arnav muiq maqsiq nya. Aerkhawf, aqdui maqnoeq-eu aryamq-anr oe mirnae, aqdui aqjeq mrluf ngae oe-eu maqsiq. Teumirnae aryamq jav ngae yaeq caeq caeq kar-eu. Aqmeq. Khoerngae nan keuvle nar, tsawrhaq ghawqmya ghaq tsawrngoer ngoer taef-a laer uqshoe aqduimaf nae yawzaq 30-anr gui ghae gar yamawr-a lawr. Aqjeq ghae ngoer-eu nga. Yawqha gaqdui dui-eu yawqha-euq miqzaq, yawqha gaqdui dui-eu yawqha-euq khaqdzerzaq byovkhaq shaw-eu beu. Khaqdzerzaq ghaq Yeqsur Kali jan nae hageuf ghaq nar-aq, yaqmiqzaq ghaq maqhageuf lawr-aq yajawr yaf beu. Khaqdzerzaq ghaq Yeqsur Kali jan hageuf taq nar, Sanqpaq Yeqsur myavnuiv khov taev tiq taev taef-aer, tiqkhaeq larkhaeq taef-aer myawq myawq-eu lof-aer sanqkhof dav mirnae tsawrhaq byov khaf mae lawr. Yawqha-euq zaq bi byov khaf-awr pov taef-a. Yawqha-euq aqma bi byov khaf-awr, yawqha-euq aqda bi byov khaf-awr nae pov taef-a. Aqjeq mirnae nga, byov khaf-euq maqngeur-a khoer, Sanqpaq Yeqsur Kali nae sheuqdav shaw-euq mae. Mirma oeqcoer oeqbawq jawrluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-euq lafkhoer aqyawf-anr kharjan-eu deuq, Yawsanr Miqyaer nae jmq khartanq taq-euq deuq-anr, Sanqpaq Yeqsur mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaer-eu-aer nae tiqpov taef-aer bikur uiqlaf taef-a. Arnavni kawr nga laer ngeur nar, mqdmr mqnav kaq-ar Sanqpaq Yeqsur mqdmr jir nae oe nar, mqtav ghaqkhaer deuq darhae baw ngaejawr-aq, tiqpov taef-aer myavnuiv khov taev tiq taev taef-aer aqyawf-anr jan-awr nae shirtaq-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf ghofdaef lar-awr, puivbui-aer aqkar tar-anr mq khoertav tanqjoe le-euq mae. Aqyawf-anr jan jan-aer maqshir ni daefluf-eu deuq jir tiqpov taef-aer ghawrmawr parlar-awr nae, aqkar tar-anr mq khoertav tanqjoe le-euq mae. Arlawq, ma-eu nar ciqsanq ci laer kur mae. Arlawq, aqcawq nar lafcaq laer kur nga. Arlawq, aqduimaf jir dawq heudawq-anr sheuqkhof le-eu laer yasawr-eu mae. Arlawq, sheuqkhof le-eu laer aer nya mae. Arlawq, aqduimaf-anr sheuqkhof dav-eu laer mae. Arlawq, teumirnae gaq-euq nyir deuq aryamq jav ngae aqduimaf lavsav kar-eu. Aryamq jav ngae maq lavsav nar, yawqnan ga-ir mae de. Tsawrhaq nyiq ghaq caertanq tanqluf ngae, tiq ghaq-anr sheuqkhof dav-awr nae tiq ghaq-anr bijawr yaf mae laer aer-eu khoer-aq, nyiq ghaq lof Yeqsur Kali jan-euq lawnmr-aq maqjawr yaf-a. Yeqsur Kali-anr maqjan-euq tiq ghaq keuq, Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf taq-euq tiq ghaq laer keuq-eu nar, tiq ghaq ghofdav ler-awr tiq ghaq jawr yaf-eu mirnae, caertanq tanqtanq-aer nyiq ghaq jawrgar tiq ghaq sar bi byov khaf-anr zanqler-euq mae. Arlawq, tsawrhaq ghawqmya ghaq aryamq teu yamq-anr caw ngoer ngoer taef-a, ngoer taef-a, noeqshaq taef-a laer teumirnae la. Yawqha gaq-eu cawq, yawqha gaq-eu miqzaq, yawqha gaq-eu khaqdzerzaq, yawqha gaq-eu zaq, yawqha gaq-eu aqma aqda deuq byov khaf-a beu. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf taq daq dawqtawv mq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali sheuqdav jir-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali sheuqdav gar keuvler-euq deuq-aq, arnavni byawqlar paq-aer ghae maqsiq, arnavni laqkhaq caerlar paq-aer ghae maqsiq. Mq khoertav tsawrhaqzaq nae yufmav mafmav haw-euq, tsawrhaqzaq maqnoeq mawr coer-eu jeq dawqtawvluf mq khoertav jav mae, nuisar za-eu jeq-a lawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aryamq jav ngae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf kar-eu laer, dawq heudawq yawkan kan laer aqnyir deuq-anr aerkeuv mawf mya-a lawq. Khoernar, aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr par-awr laer ka-euq, Yawrbof taq nga laer ngeur nar, 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 51-anr nae maeqhu paw gui nar heulof yamawr-eu mae-a lawq. Aqjox yamawr-eu nga laer ngeur nar, zaftaq-euq dawq tiqdawq ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqdui dawqtawvluf yashir-eu maqngeur-a. Arsaq saq-eu darhae baw ngae, tiqkhaeq taef-aer myavnuiv khov taev, tiqtaev taef-aer, myavnuiv khov taev tiqtaev lafkhoer taef-aer aqdui dawqtawvluf parlar taef-a. Darkhae khoer baw ngae, shirtaq-euq tsawrhaq deuq maqbuf maqcaer ni ghofdaef lar-awr, aqdui khawf parlar taef-a laer boftaq mae-a lawq. Lafov par gui ngaejawr-aq, aqjeq mirnae aernar, maqbuf maqcaer nya-eu heu, aqjeq mirnae aernar, buf-ir caer-ir nya-eu heu, maqbuf maqcaer-ir nya-eu jeq-anr maeqtsoeq dm-eu lof-aer yadm taef-a. Shirnya-eu heu khawf, maqshir nya-eu jeq-anr maeqtsoeq dm-eu lof-aer yadm taef-a. Buf-ir caer-ir nya-eu jeq-aq, maqbuf maqcaer-ir nya-eu jeq-anr maeqtsoeq dm-eu lof-aer dm-awr, shirnya-eu jeq-aq, maqshir nya-eu jeq-anr maeqtsoeq dm-eu lof-aer yadm ngae, Jarlif lafkhoer boftaq-euq dawqtawvluf byanlar taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Tiqpov tiqnav, arlawq, aqkaq Jarlif maqgui khawf myanrlar-euq mirnae guiqlaeq lar-eu khawf baw mya. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq ghovshaw taef laer jan ma, arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf daefluf-eu deuq jir Sanqpaq Yeqsur kurkhof le ngae nan daefkeuv ngaejawr-aq, maqshir ni ghawrmawr parlar-awr nae ghofdav le-eu mae. Yeqsur Kali jan nae hageuf taq-awr nae shir-awr duqpanq taq-euq deuq jir, mirtsaq-anr duqpanq taqtaq-iq, lawrbaq-anr budzaq taqtaq-iq, iqmalavshav-anr budzaq taqtaq-iq, aqgar bafdzae taq-euq taqtaq-iq, mq khoertav darkhae baw-eu gaq ngaejawr-aq, tiqpov taef-aer ghofdaef lar-awr, mq khoertav aqkaq tav-anr yatanq puq ler mae. Gaq-euq nyir deuq-or, khoerngae nan kakhof-eu jeq-anr maqza-aer, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr maqza-aer, Yeqsur Kali-anr maqza-aer, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar-aer, Miqyaer garmawr-euq saqlaq yaq-anr nae saqlaq lor keuvni mirtsaq khoertav-aer jawr yaf mae. Aerkhawf, kakhof-eu jeq-anr za-euq deuq, maqbyav zir daef-eu jeq-anr za-euq deuq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq-aq, arnav shaq khawf, arnav zanq khawf, mirtsaq khoertav daef ngae aqcawq nae noeqteq gar yadaq khawf, aqcawq nae khaeq gar yadaq khawf, aqcawq nae byaerdzae gar yadaq khawf ngir, Sanqpaq Yeqsur mqtav ghaqkhaer deuq sheuq-eu-awr nae darkhae baw le ngae nan, aqkaq tav-anr tiqpov taef-aer Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yatanq puq ler mae. Iqnan gaq-euq aqnyir Kalizaq deuq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaf kale-eu manqjeq-awr yaf kale-eu khoermanq-anr noeqtmq noeqtmq jawr nar, yasmq-ir mae laer aermawf nya. Teumirnae yawqpov yawq Sanqpaq Yeqsur manqjeq-awr yaf kale-eu garkawv khawf par dzawgeuf taef-a. Heupov-aq Sanqpaq Yeqsur Kali manqjeq-awr yaf kale maqngeur-a. Mqdmr jeq-anr yaf kale mirnae mirtsaq khoertav maqoe keuv-a. Mirtsaq khoertav maqoe keuvni, aqduimaf aqyawf-anr jan-awr har hageuf taq-euq deuq, Yawsanr Miqyaer nae tsaq khar tsov taq-euq deuq, Yawsanr Miqyaer nae aqyawf-anr khar tserdov taq-euq deuq, sheuqkhof-eu gharduq mqdmr jeq-anr nae oe mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav tiqjeq ghae nae maqoe keuv-a lawq. Teumirnae manqjeq-awr oe khoerpov-anr noeqtmq noeqtmq-anr daefluf nar, smq-ir nmr dae nyir deuq-or, aryamq jav ngae nuima lavsav kar-eu. Iqnan Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof dav-eu garkawv heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.